Pemerintah Kabupaten Buleleng sane mangkin nangiang program Padat Karya Tunai utawi PKT. Program puniki kaaptiang prasida nees kawentenan krama tuara ring padesanan. Mawinan prasida nyujur kasukertan krama. Program Padat Karya Tunai utawi PKT wantah ngawit kamargiang warsane puniki. 30% saking anggaran dana desa saking pemerintah pusat patut kaicen majeng program-program padat karya. Antuk punika akeh desa sane prasida kapidabdabin infrastruktur ipun, utaminipun ring kawentenan margi. Kepala Dinas Pemberdayaan Desa Buleleng, Made Subur nlatarang, program PKT sane sampun mamargi kantos 19 miliar rupiah saking pangapti ipun 21 miliar, saha sampun kamargiang sawatara ring samian desa. Majalaran antuk program puniki, krama tuara sane kantun produktif prasida taler kasarengang ring pamargin pawangunan. Ipun kaaptiang nyarengang makarya ring satunggil parikrama ring padesanan sane prabea ipun mawit saking dana desa. Upah sane kapolihang prasida raris kaanggen nagingin pabuat ipun sarahina. Antuk program Padat Karya Tunai, infrastruktur ring padesanan taler sayan becik. Program PKT kurang lebih hampir 19 miliar. Dari target yang kita rencanakan 21 miliar. Ya, dari 19 miliar itu, 30% untuk kegiatan PKT itu harus dialokasikan untuk orang miskin. Kemudian total keseluruhan untuk satu tahun Buleleng ini kurang lebih 43 miliar. Dari 107 M, 30% dari sekitar 43 miliar untuk kegiatan program Padat Karya Tunai. Itu sudah hampir di semua desa atau gimana, Pak? Itu semua sudah berjalan. Kemarin termasuk yang masih belum jalan adalah Sambangan, Sarimekar, Julah, sama Suwug. Suwug. Itu kita sudah panggil dan sekarang lagi proses pendampingan oleh TA, BD, PLD, dalam rangka proses percepatan tingkat capaian realisasi. Tiosan kaanggen majeng widang infrastruktur, program Padat Karya Tunai taler kabuatang majeng parikrama tiosan sakadi pengelolaan sampah berbasis desa, wiadin ngolah tanah duen pemerintah sane nenten kawigunayang mangda sayan produktif. Komang Yuda, Bali TV.